Ka tahi tonu nei te Kaikōmihana Whakawhanaunga ā-Iwi a Kahurangi Susan Devoy ka hui ki te kahu a te Kāhui Rangatira ā-Iwi i Te Papa i Te Whanganui-ā-Tara. I ngā ngutu o te marea te kaupapa o te kaikiritanga i ngā rā nei, whai muri iho i ngā kupu whakahāwea mai a Don Brash rāua ko Tā William Gallagher. Hei tā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura, ahakoa ana pātai ki a Devoy mō ngā kōrero a te tokorua rā, I hiahia kē te Kaikōmihana Whakawhanaunga ā-Iwi ki te koke whakamua me te kōrero mō ētahi atu kaupapa. E whakaeke ana te Kaikomihana Whakawhanaungatanga ā-Iwi ki te hui a ngā kāhui rangatira. Hei tāna, hei aha ngā kōrero kaikiri a ngā koroua. You know, in the old days, I think, you know, Pākehās were very keen to sing Pukerikeri Ana and do the haka overseas. Um, and, uh, but the reality is that we're uh, beginning to understand as a country how important it is. Engari, i te tino ohorere a Rāhui Papa ki ngā kōrero a Tā William Gallagher. Koia tēnei tētehi tāngata i roto i te ao pakihi, i te riu o Waikato, otirā puta noa i te motu, ā, kua whakahoahoa ki ngā iwi i roto i te wā, ā, kua tahuri mai rā ki te kaikiri i te iwi Māori. Ā, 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 e whakaaro atu ana, he aha ia nei te, te wairua o te whakaaro o te kaumātua nei, ā, he kaikiri kei te pū. Ko tētahi o ngā ao i mōhiotia e rātou ko te ao o te pōhauhau. Ā, taka mai i te pōhauhau ko te pōhēhē, ā, mai i te pōhēhē, arā, ko te hunga kuare, mai i te kuare ko te hunga nanakia, ā, mai i te nanakia, ana, Ko te pōhēhē e kōrero anō rā, ko hoki anō ki taua, ki taua āhua e Eru. Nō te ahiahi nei puta ai te whakapāha i te koroua rā. Hei tāna, he kaipakihi ia, ehara ia i te mātanga hītori, i tuku ia i tana whakapāha ki te motu. Hei tā te Kaikomihana me aro kē te motu ki ngā take whakahirahira pērā i te whakatewhatewhatanga mō ngā tamariki i tūkinotia ai e te tari kāwanatanga. The most important things that I'll be talking to the iwi leaders about is really the importance of the independence of that inquiry and secondly making sure that the victims and the survivors are front and centre of that inquiry. Supported by their iwis. So that's what's really important. Tāria te wā, ka tautoko tēnei mānuka ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. Iruere Rerekura, Te Karere.